Bonjour bei Miersch TV vum 15 September 2022. Jo, d'Vakanz ass domadder fir ganz vill vun eis eriwwer an ech hoffen dir hat en schéine Summer an ech wënschen iech dann och nees en gudde Start, besonnesch deenen déi an der Schoul schaffen oder do léieren. Mir schwätzen awer haut mol fir unzefänken iwwert een deen opgehalen huet mat schaffen, op d'mannst mol mat senger offizieller politescher Aarbecht. De Conseiller Claude Adam vun deene Gréngen hat virun der Vakanz seng Demissioun aus dem Mierscher Gemengerot ugekënnegt. 1999, also viru ronn 23 Joer, ass de Claude Adam eng éischte Kéier gewielt ginn an duerno all 6 Joer erëmgewielt ginn. E laangt politescht Engagement, Wat also elo, op d'mannst mol an der éischter Rei, op en Enn geet. Et ass iergendwann eng Motivatioun do an bei mir kann ech dat kloer festmachen, datt ech 17 Joer laang Schoulmeeschter hei zu Miersch war an datt e Moment do war, wou ech net zefridde war. Mat där Equipe, déi dee Moment hei d'Majoritéit hat a wou ech da geduecht hu, Mëss de elo eng Fauscht an der Täsch oder mëss de eppes, fir dech selwer ze engagéieren a selwer dann ze kucke fir et besser ze maachen. An ech hunn dee Wee gewielt an du sinn ech 99 fir d'éischt mat an d'Gemengewale gaangen an och dat selwecht Joer ware Chamberwalen, do sinn ech dann och matgaang. Chamber sinn ech net gewielt ginn. Am Gemengerot war d'Resultat esou, datt et fir eis, mir waren dunn zu zwee vun deene Gréngen, a mir sinn dunn an d'Koalitioun komm an mäi Start an d'Gemengepolitik war am Schäfferot. Et war awer fir mech eigentlech erstaunlech einfach. Mir haten eng flott Entente. Deemools war de Marcel Erpelding Buergermeeschter. deen ech jo kannt hu well ech eben esou laang Schoulmeeschter war. Ech hunn d'Gemeng misste wiesselen, ech war dunn Schoulmeeschter zu Biissen, soss hätt ech dat Mandat net kënnen unhuelen. Dat war fir mech eng ganz flott Zäit, eng léierräich Zäit. Dat war den Astieg fir mech an d'Politik. A wéi gesot, du sinn ech bei den nächste Chamberwahlen als Mierscher Schäffen mat an d'Wahle gaangen an dunn och an d'Chamber gewielt ginn. D'Gemengepolitik ass an deem Sënn ganz flott, well ee méi Décisioune kann huelen. Ech mengen, an der Chamber ass een ëmmer nach méi un seng Fraktioun gebonnen, un eng Ekipp gebonnen, u säi Minister gebonn. Gemengerot ass immens flott. Ech hat natierlech d'Gemeng kennegeléiert duerch de Schäfferot an do sinn d'Décisiounen natierlech direkt an do kann een och Décisiounen huelen. Ech muss elo soen, no där laanger Zäit awer an der Oppositioun oder einfach als Gemengerot ass dat awer schonn e bësselche méi schwiereg. Ech weess, datt d'Weeër laang sinn an der Politik, dat huet meng Erfahrung mer gewisen. An trotzdeem ass den Afloss, deen een als eenzelne Conseiller huet, jo, et ass awer heiansdo mühsam. Ech war insgesamt, hunn ech elo mer reflektéiert, sinn ech 4 mol mat a Chamberswale gaang an ech si 4 mol mat a Gemengewale gaangen. A bei der Chamber hat ech däitlech d'Gefill, wéi wann et ging duergoen, déi 4 Kéieren. An ech hat 3 Mandater an do war meng Nofolleg assuréiert. D'Sam Tanson ass nogeréckelt fir mech an et huet jo säin Wee gemeet. Wéi et fir mech kloer war, datt hatt Interessi hat fir dee Wee ze goen, war et fir mech liicht lass ze loossen. A bei der Gemeng ass et e bëssen ähnlech. Ech hunn och ëmmer hei als Motor vun deene Gréngen geschafft. Ech mengen ech däerf dat soen, datt ech laang vill Leit motivéiert hunn fir matzegoen, mat an der Ekipp ze schaffen. An Ech hunn dann eben elo gesinn, datt och hei zu Miersch d'Nofolleg do ass. Bah, ech gi vun engem jonke Kärel, deen iwwerhëlt elo mäi Mandat, de Félix Behmchen, wat mech ganz freet, well ech och, bah, säi Papp war ganz laang mat mir zesummen am Gemengerot, do huet sech och eng Frëndschaft draus entwéckelt. Ech fannen dat ganz flott, datt elo ee Jonke kënnt. Ech hu meng Presidentschaft bei deene Gréngen ofginn, scho virun engem Joer. Do sinn elo och zwee Leit, déi motivéiert sinn, déi jonk sinn, déi d'Relève iwwerholl hunn, sou datt ech gemengt hu lo wier e gudde Moment fir opzehalen. Fir mech war sécher, datt ech net méi wéilt a Gemengewale goen. A wéi ech gesinn hunn, datt meng Nofolleg flott assuréiert wier, hunn ech geduecht, ma dann hal léiwer e Joer virun de Walen op, wéi datt s de zum Zäitpunkt wou d'Wale sinn, ophäls. Ech mengen, datt et mol éischtens en Avantage ass, wann een nei ass. Ech sinn net der Meenung, datt et en Alter gëtt, wou ee keng Politik méi soll maachen. Et gëtt fir mech ganz kloer einfach en Erfahrungswäert. Wann een 20 Joer derbäi ass, dann ass fir mech, also ech si politesch midd, ech sinn awer nach ëmmer ganz interesséiert, ech hu vill Interessien, deenen ech elo dann och kann méi befreit nogoen. Deem Jonken ginn ech mat, Sëff gedëlleg, lauschter no. Ech mengen, dat ass elo e Joer, wou e kann wierklech profitéieren, fir alleguer déi Mechanismen vun engem Gemengerot kennenzeléieren. E kann sech och e bësse méi bekannt maachen. En ass bei deene Jonken, mengen ech, ganz bekannt. Dofir hat hie och e gutt Wahlresultat. Mee fir sech nach méi bekannt ze maachen, huet e elo d'Méiglechkeet och emol bei de Veräiner opzetauchen, bei engem Éierewäin opzetauchen. Dat sinn, dat si flott Saachen. An dann an déi nächst Wahlen eng flott Campagne maachen. An dann huet e mat deem Alter, deen en eben huet, nach eng flott Carrière viru sech. Dat ass dann dee Match, deen heen ka man. Ech mengen, datt mer eng Liewensqualitéit zu Miersch hunn, déi wonnerbar ass. Mir stinn hei am Park. Ech mengen, et gëtt kee Mierscher, kee Politiker an och keen anere Bierger, deen net unerkennt, datt mer hei wierklech eng ganz flott Parklandschaft hunn. Mir hunn Vill flott Gemengebëscher, mer hunn wierklech eng flott Natur. Mir sinn am gaangen eis Infrastrukturen opzeriichten an ech muss, bah, de Luef haaptsächlech un de Buergermeeschter, ech mengen hien ass deen eenzegen deen dat kann, deen Terrainen zesummekaaft huet, soudatt mer endlech och kënnen eis Sportsinfrastruktur e bëssen aus dem Zentrum eraushuelen. Mer kënnen och, mer hunn eng Zone artisanale, déi mer zesumme mat Lëntgen a Luerenzweiler maachen. Dat sinn alles flott Saachen. Manner gutt huet mer leider Gottes d'Schoulpolitik gefall, wou ech en anere Wee gaange wier, wat ech e bësse bedauern, zemools well ech Schoulmeeschter war an nach ëmmer sinn an och an Zukunft nach wäert an deem Beräich schaffen a Projete plangen. Natierlech och déi gring Themen. Ech mengen, heiansdo, wa mer iwwer Biodiversitéit schwätzen, dann ass nach éischter esou en ongleewegt Drakucke vu ville Leit am Gemengerot. An ech mengen, datt dat wierklech eng ganz grouss Erausfuerderung ass. Klimawiessel ass och eng grouss Erausfuerderung. An ech mengen, dat misst een och op Gemengenebene e bësselche méi offensiv ugoen a méi man. Mobilité douce, ech soe kloer, et ass net, datt näischt geschitt, mee do mengen ech, ass awer nach wierklech Loft no uewen, wann ech u Schoulweeër fir Kanner an iwwerhaapt un eng Dezentralisatioun bësselchen och vun de Schoulinfrastrukturen denken, wou mer manner Mobilitéit selwer schafen, dat wier mir scho ganz wichteg. A mir wënschen dem Claude eng flott politesch Pensioun. Berufflech ass hien nach e bëssen engagéiert an och dobäi wënsche mer vun dëser Plaz vill Erfolleg. Sengem Nofolger, dem Félix Behmchen, wënsche mer eng glécklech Hand bei senge politeschen Decisiounen fir Miersch an déi aner Uertschaften aus der Gemeng. An eng vun deenen Uertschaften, nämlech Rolleng, wëlle mer Iech lo méi am Detail virstellen. Rolleng huet eppes iwwer 2.000 Awunner. Am Mäerz dëst Joer waren et der souguer ee Moment genee 2.222. A Rolleng ass domadder dann och déi zweetgréisst Uertschaft aus der Gemeng, hannert Miersch natierlech. Eis Guiden um Tour duerch d'Gemeng ware wéi gewinnt de Guy Pauly, den Henri Krier an dës Kéier als Special Guest souzesoen de Kënschtler Serge Weis. 774 gëtt fir d'éischt Rollengen ernimmt ënner dem Term Roldingen, an zwar am Liber Aureus Aepternacensis, also Ongeféier 100 Joer ier Miersch ernannt gëtt an iwwer 150 Joer ier d'Stad Lëtzebuerg ernannt gëtt, gëtt scho Rollengen ernimmt als Roldingen. Wat och nach hei erënnert, dass d'Réimer schonn hei waren. Mir hu ganz vill eenzel Iwwerreschter fonnt vun de Réimer. An wat elo interessant ass, de fir de Moment ass de Musée um Gaang Ausgruewungen ze maachen aus der Zäit vun de Germaneneinfäll vun de Franken. An déi sinn nach net verëffentlecht, mä et ass un sech, wann een op d'Bildchen eropgeet, do mierkt een, dass do geschafft gëtt. A se si ganz stolz, well sou Ausgruewunge si méi selten hei zu Lëtzebuerg. Déi vun de Réimer si méi zahlreich, och aus dem Mëttelalter, mee aus der Frankenzäit, dat ass méi eppes Seltenes. Mir sinn hei an der Rollenger Kierch. Dat ass net déi éischt. Hei niewendru stoung eng aner an déi ass eréischt virun 20, 30 Joer ewechgerappt ginn. Mee d'Leit hunn net méi gemierkt, datt et eng Kierch war, well fréier sinn déi Gebaier net ewechgerappt ginn, mee se si gebraucht ginn als Wunneng. An déi hei Kierch, déi ass gebaut ginn ëm 1850 am neigotesche Stil. Dat war e Stil, deen déi Zäit relativ oft virkoum. Et war méi einfach ze bauen, well se dee Moment och scho mat Bëtong gebaut hunn. A contrairement zu Miersch, wou se am Klassizismus geschafft hunn, war dat heit méi eng kleng Kierch, déi zwar och dann 30 Joer dono eng Kéier verbrannt ass an dann erëm eng Kéier nei opgeriicht ginn ass an déi eben elo an engem flotte Stil erëm restauréiert ass. Viru 40, 50 Joer war dovunner diskutéiert gi fir se ewechzerappen, awer d'Leit hu sech agesat, fir datt hir Kierch soll stoe bleiwen an dofir steet se och haut nach do. A wat och flott ass hei an där Kierch, dat ass eng Statu, déi d'Apollonia weist an déi gëtt genannt vun de Kanner, oder ass fréier genannt ginn, wéi nach méi Kanner an d'Kierch gaange sinn, d'Nussknackerin. Mee a Wierklechkeet ass et eng Statu vun der Helleger, déi ugeruff ginn ass, wann een Zänn wéi hat. An dat gesäit ee lo, wann een déi Statu sech ukuckt. Dir hutt jo d'Originaler elo an der Kierch gesinn. Dat heiten ass eng Kopie, déi ech 1994 gemaach hunn. Et war déi zweet Kopie, déi aner steet elo dohannen am elo am an deem aneren am Kellenshaff. An elo, dat sinn déi zwee Iwwerliewend vun deene 6, déi wahrscheinlech original do waren. En ass hannendrun datéiert, dat heescht en ass onmëssverständlech nei an 't ass en Iwwerliewenden. Dat heescht, wéi ech d'Kräiz d'Original erofgeholl hunn, du ass en Dag oder zwee dono ass e Camion hei an den an de Sockel gaangen an de Sockel louch an 1.000 Stécker. An elo, dee Sockel ass also ganz zesummegesat, mee mat den originale Stécker, ne? An ech hat de Stack mam Kapp erofgeholl. Voilà, dat heescht, et ass en Iwwerliewenden, ne? Dat doten ass ganz am am Haasteen sculptéiert. Et ass en, et sollt eigentlech e Original am Essenger Stee sinn, mee do gëtt kee Stee méi gebrach. Dat heiten ass elo en e Killbuerger oder e Mäerzeger, ech weess et net méi. An dat sinn déi rout Sandsteng. Et ass an der, bei ons an der Géigend ass roude Sandstee gebraucht, mee ganz wéineg. E war ganz reng, mee en huet staark verwittert, dofir ass en net esou oft gebraucht ginn. Ech hunn un esou enger Aarbecht am Allgemengen tëschent engem an zwee Méint, dat hei war déi éischt, déi ech vun deem doten Typ gemaach an och an deem Stee gemaach hunn, ech hunn ongeféier zwee Méint dru geschafft. Dir gesitt jo och, dass eng ganz Famill, et ass vill lass, ne? An hei ass jo keng kënschtleresch Aarbecht, dat ass déi Vergaangenheet, muss hei respektéiert ginn. Dat heescht, ech muss mech him upassen an net ëmgekéiert. Dat heescht, meng Rechter, déi ech op den Originaler hat, déi hu mir a sech gedéngt, fir dat doten ze maachen. Ech weess op eemol, dass se mir zwee, de Roger Leiner an ech, elo gesot, entscheet haten, dass mer zesummen eng Aarbecht giffe maachen. Ech hunn den Dekor gezeechent an hien huet seng Rollenger Famill dra gesat. Dat ass eng Rollenger Vue vu virun 100 Joer. Mir stinn hei um Emplacement vun der fréierer Rollenger Schmelz. Mir hu virdrun e Goss gesinn, dee beim Kass Willy ass. Dat ass dat déi eenzegt, wat nach erënnert un déi Schmelz, déi hei opgeriicht ginn ass 1656 vun der Famillje Perret an déi 1847 opgehalen huet ze schaffen. Wat erënnert nach hei drun? Den Numm. Fréier hunn d'Leit gesot, op der Schmelz. An dann, wann een hei erop geet, déi kleng Haiser, dat waren d'Leit, déi op der Schmelz geschafft hunn. déi do gewunnt hunn. An dat mierkt ee well déi jo un sech dann kee Bauerebetrib haten, mee dofir waren déi Haiser méi kleng, well se keen, déi net déi Méiglechkeet haten, fir dann och nach Bauer doniewent ze spillen. Déi Schmelz hei huet jo dann zwou Saache gebraucht, éischtens Eisenäerz, an dat Eisenäerz ass vu Colmer an haaptsächlech vum Mierscher Bierg komm. An dat zweet, wat der gebraucht huet, dat war Holzkuelen. An fir d'Holzkuele ware mir hei ganz gutt. Mir hate ganz vill Bëscher, well Dir hutt musse ganz vill Holz hunn, fir Holzkuelen ze maachen. D'Proportioun war plus ou moins 9 zu 1. Dat heescht, Dir hutt 9 mol méi Holzkuele gebraucht wéi Eisenäerz, fir eis d'Goss hei ze maachen. An dat och nach drun erënnert, dat ass hei d'Waasser, well den Hummer a sou, dat huet jo mussen ugedriwwe ginn. A se hate Quellen hei aus dem Rollenger Bësch, déi och hei eragelaf sinn, sou dass dat Waasser méi héich war wéi elo. An dat huet dann och den Hummer ugedriwwen. Also fréier war et ginn Rolleng a Bierschbech an haut erënnert just nach un den Terme Bierschbech Blannenheem. Déi hunn den Numm Bierschbech bliwwen, awer soss erënnert un sech näischt méi. D'Schëlter si wechgeholl, awer Bierschbech war ëmmer eng Lokalitéit fir sech. A wa mer elo Kaarte kucke vu virun 100, 150, 200 Joer, war wierklech eng Differenz. Do war dozwëschent eng grouss Plaz. Mee hautzedaags, ebe well d'Bauplazen dat si wat se sinn, hues Bierschbech a Rolleng zesummegewuess. An dunn ass bemol an der Gemeng decidéiert ginn, dass Bierschbech soll als Numm verschwannen an dat Ganzt soll Rolleng ginn. Wat elo zu Rolleng interessant war, do waren zwou, dräi méi dichteg Familljen. Do war eng Vogtei, dat war d'Hurtenvogtei, déi elo restauréiert ginn ass. Dat war eppes ganz Interessantes, well déi war gebaut gi vun engem Paschtouer, Lacroix, a warscheinlech souguer schonn deemools als en Haus fir verschidde Familljen, fir do eben e Loyer ze zéien. An et war säin Neveu, deen et gebaut huet fir hien. An deen huet alles opgeschriwwen. Dat ass dat eenzegt Haus, wat mer hunn, wou wierklech alles, all Nol, alles ass opgeschriwwen ginn, all Stonn. An dat hu mer, well dat war e Servais an am Servaishaus war alles opgewaart ginn. Déi haten e grousse Späicher, wou dat alles loung. An den Emmanuel Servais huet dat du fonnt an dat ass dann och ausgewäert ginn. Do ass dunn och erauskomm, dass de Philippe Servais, déi, dat wat en do elo gemat huet fir säi Monni, den huet en 8 Prozent, dat ass plus ou moins dat wat haut en Architekt freet, och 8 Prozent gefrot huet, well e sou vill Méi domadder hat. An zweetens huet en dobäi geléiert an hien huet dann am Enn vum 18. Joerhonnert huet hien och säin Haus, wou elo d'Literaturzentrum dran ass, gebaut. Wat och interessant ass zu Bierschbech, dat ass, Do war eng ganz berühmt Millen. Bierschbech huet zur Miersch gehéiert an do war d'Bannmille vun der vun der Herrschaft Miersch an dat war eng relativ wichteg Millen an d'Waasser ass selbstverständlech komm vun der Uelzecht. Do war e Kanal, deen da bei d'Mille gelaf ass an dann erëm zréck an d'Uelzecht. An du wéi d'Eisebunn koum ëm 1860 huet déi well se huet musse relativ no bei Rolleng leien, fir net an der Mëtt, wou ëmmer d'Iwwerschwemmunge waren, si se dohinner gaangen a se hu mussen zweemol ënnerierdesch e Kanal maachen, fir datt d'Waasser nach bei d'Mille koum. An dat gesäit een och haut nach. D'Leit mengen heiansdo, dat wär Si wëss, ech hunn eng Kéier mat engem Bauer geschwat, deen huet gesot, dat ass fir meng Kéi war dat extra gemat ginn. Dat ass net wouer, fir d'Kéi vun engem Bauer hätten se et net gemat, mee déi Familljen do war esou mächteg, dass se hu mussen zwoumal eng Unterführung maachen an déi existéiert haut nach. D'Millen ass scho laang verschwonnen, déi ass schonn iwwer 120 Joer fort, mee de Kanal ass nach ëmmer do an dee gëtt haut benotzt u sech ënnert der Eisebunn, fir eben an de Park ze kommen. Rolleng hat an der Gemeng hei 5 Veräiner an sech, an dovunner, jo, lues a lues verschwannen d'Veräiner awer duerch, jo, keen Nowuess oder si fusionéieren. Ee vun de Veräiner ass de Fëscherclub. Deen ass 1909 hat en sech gegrënnt hei, hat relativ vill Memberen an trotz allem hu se sech dunn awer. 1974 mat deene Mierscher Fëscher gëeenegt an een eenzege grousse Veräin elo gegrënnt, deen och nach haut gutt besteet. Eng kleng Anekdot dozou, Si haten eng Kéier wonnerbart Fëscherfest mat engem, déi Zäit engem fantastesche Benefice vun 92.000 Lëtzebuerger Frang. De Jong huet d'Keess an den Auto geluecht a wollt nach eng Kéier zesumme mat de Jongen Äddi soen. Iwwerdeems war d'Keess fort. Si wëssen haut nach net, wou d'Sue sinn. Dann hu mer awer och de Gesangveräin. Ech hunn eng kleng Recherche gemeet, an zwar hunn ech net richteg erausfonnt vun de Statuten hier, wéi laang se bestinn. Mee ech mengen 1857, wéi de Guy virdru schonn erwähnt huet, ass d'Kierch gebaut ginn op der Haaptstrooss. An ech huelen un, datt déi Zäit och schonn awer Gesäng an de Kierche waren. Also sou datt si hir offiziell Statuten, déi sinn 1983 Zu Miersch op der Gemeng hannerluecht ginn. Da gëtt et natierlech och nach d'Jugend vu Rolleng. Jo, déi, déi maachen all Kéiers esou eng Auferstehung fir d'Buergbrennen, wann dat hei am Duerf ass. Mee si halen déi Traditioun awer oprecht, wann et och emol elo zu Covid-Zäiten net war. Dann d'Pompjeeën, do ass et ähnlech gaangen. Do ass de CGDIS gegrënnt ginn an déi hu jo a sech alleguerten eng, sief et eng Amicale oder eng asbl gegrënnt. An hei war et och esou, Si haten awer schonn 1878, wou si gegrënnt gi sinn, déi Rollenger Pompjeeën, an de Moment, jo, si suergen trotzdeem fir d'Duerfliewen awer oprecht ze halen, mat Aktivitéiten esou gutt fir d'Jugend wéi och am Duerf awer nach eppes Klengs ze also ze maachen. 1989 war dann dunn d'Grënnung vun de Frënn vum Bildchen, an si sinn a sech gegrënnt ginn, si wëllen dee Site, dat ass déi Lourdes-Grott nennen se et, Do steet eng Pietà an déi gëtt all Joer mat enger Prëssessioun, déi dohinner geet, ënner anerem och hei mat deenen anciens Pompjeeën da, wann een esou ka soen, begleet. An jo, si halen de Site a Stand, heiansdo mat der Hëllef vun der Gemeng, well awer e bësse finanziell dat schwéier ze droe soss ass. Allgemeng kann een nach just hei soen zu de Veräiner iwwerhaat an der Gemeng, wann déi dreiwend Kraaft geschwënn net méi do ass bei de Veräiner, deen eppes ustiwwelt an e puer Leit nach derhanner stinn, kréien d'Veräiner et ëmmer méi schwéier an der Gemeng iwwerhaat nach ze liewen. An domadder bleift eis an eiser Serie iwwert d'Dierfer aus der Gemeng Miersch lo just nach d'Uertschaft Miersch selwer. Dat also méi spéit eng Kéier hei bei Miersch TV. Lo kucke mer awer mol nach wat zu Miersch Enn September lass ass. Et ass Kiermes am Duerf an net nëmmen de Spillmann ass do. D'Kiermes zu Miersch kritt e ganzt neit Konzept a soll ganz nei belieft ginn an dofir hunn déi Responsabel sech och eppes oder ganz vill Neies, Flottes afale gelooss. Vu Freides dem 23. Bis Sonndes den 25. September gëtt ganz vill op der Méchelsplaz gebueden. Virop mol, all d'Spiller si gratis an déi Spiller déi sinn ënnert anerem E märchenhaften Karussell, e spezielle Parcours fir ze pedalléieren fir Kanner an hir Elteren, et sinn Stroossekënschtler bei de Buden wéi fréier, et gëtt eng fantasievoll Beliichtung, Bimbotheater, Poppentheater, Musek, gutt Stëmmung an, wat däerf net feelen op der Kiermes an och soss, Natierlech Iessen an Drénken an dofir suergen d'Gastronome vun der Méchelsplaz. De Weekend vum 23. Bis 25. September loossen also net nëmmen d'Kanner hire Kaffi stoen, mee jiddereen ass wëllkomm op der neier Mierscher Kiermes. Eng Woch virdrun, also elo schonn dëse Samschdeg, den 17. September, ass den Depart vun der leschter Etapp Vum Tour de Luxembourg zu Miersch op der Méchelsplaz. Do kënnt der dann d'Coureuren och all bei der Presentatioun vun de ganzen Ekippen gesinn an dann natierlech den Depart. Dat Ganzt fänkt um 9 Auer moies un. Dir gesitt, et geet no der Vakanz erëm direkt esou richteg lass mat de Manifestatiounen zu Miersch An ech kann Iech elo schonn soen a verspriechen, et geet esou weider. Un d'Veräiner dann och den Appell fir eis hir Manifestatiounen matzedeelen, wa mer se sollen hei ukënnegen. An op där enger oder anerer wäerte mer dann och mat Sécherheet mat der Kamera passéieren. Schéckt eis am beschten en Flyer op dës Mailadress eran. Miersch TV vum 15 September ass domadder um Enn ukomm. Nach eng Kéier alles Guddes den Schüler, Studenten an natierlech och dem Léierpersonal fir d'Rentrée an Iech en grousse Merci fir d'Nokucken an bis geschwënn.